Nwng ba a borokni yak bai swnamjak, a Kaitor hwnwi swnamjak a photo no twi da bwkha khom khom wngwi tongkha? Eba ha bai takjak a murti, abono da nwng ba omono Subrai hwnwi nwng ba bwkha khom khom wngjagwi tongkha? Eba totrao kanjaknai a cross ni locket, orono Jisu thwimani a cross hwnwi poito khlai amo bai da nwng ba khom khom wngjagwi tongkha? Ao soino chwng bono lobna bagwi chwng church o thanglaio, aro bono lob, bono twi loblaio, tongthoklaio, bono hambai rwlaio. Phiya ba, bo aboni slai bo, bo boro tongna muchungjak hinkhe bo chini o bwkhao se tongna muchungjago. Chwng bono o bwkha bisingo se tonthai. Bwkha bisingo simi tonkhe wngkha abo ya. Chwng yapri ma sethai. Khoroksa tei khoroksa Kaitorni kok bai chwng kha ma bacha rwlaithai. Poito o yapri sethai. Poito khlaio, khlaikha paikha hwnma bai wngya. A poito o yapri senani nango. A poito chini thani o nukjaknani nango. Jephru nukjago, aphru khoroksa tei khoroksa ni bisingtwi a hamsajak, a hamari no yachagwi manlaio. Aboni bagwino Kaitor wngkha, Yesu wngkha a pohor. Chwng a pohor bai kwrwngjak ba, chwng tabuk, chwng ang, chwng jotono chwng a chati. Chati wngwi chwng chatino chwng twk bisingo kholobwi tonya, chuki tola bo tonya. Chwng nuknani thaio joto borokni thani chatini bisingtwi chwng nugwi manthung hwnwi chwng chatino tonio. A chati nwng ang chwng jotono, aboni bagwino chwng haino nogo siring siring khe tongna bagwi ya, poito khlaikha, paikha, aswk kheno tongna bagwi ya. Chwng khoroksa tei khoroksa Kaitorni kokno yaphar lainani se, khoroksa tei khoroksa hamjakmung bai khe chwng Kaitorni kokno, a kubui kokno, a pohor kokno chwng swngchar gwnangwi pirnani se, sanani se. Hallelujah. A kokni bisingtwi kwbangma borokni langma swlaijakmung sokphaio, kwbangma bororok a kwplaino yachagwi mano. Aboni bagwino chwng tamni bagwi sak saichung simino a hamarino yachagwi simi tongnai ba haya da ba? Chwng jotono a hamarino yachagwi manthung, ani takhuk, ani bukhukbo a hamarino yachagwi manthung. Chwng abono naio, ang abono naio. Hallelujah.